Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сареи сколлегацәеи ҳазыхиоуп иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Араион абиуџьет анагӡашьа, ашәахтә лагалақәа, афымцалашара ахәԥса ашәара, акриминогентә епидемиатә ҭагылазаашьа уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аҳҭнықалақь амҩадуқәа хԥа рҟны аӡымҩангагақәа ԥсахны акаҭран ақәҵара иаздырхиоит. Амҩаихысырҭақәа ҩба, Џьон Лакоба, База Кәлакоба акаҭран рықәҵоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа рзанааҭтә еилкаақәа рыла, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ишьақәгылаз аԥхарра нҵыра дук амам. Иаарласны уи аԥсахуеит ахьшәашәара, аӡынрагьы ахы ҳнардырраны ҳаҟоуп. Атәыла Ахада Аслан Бжьаниа аусутә ныҟәарала Тҟәарчал араион даҭааит. Аԥсны Ахада ихантәаҩрала Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысыз аизараҿы ҳазҭоу ашықәс жәымзы ирылагӡаны инагӡаз аусурақәа реихшьаала ҟаҵан. Лымкаала ирзааҭгылеит араион абиуџьет анагӡашьеи ашәахтә лагалақәеи, афымцалашара ахәԥса ашәареи акриминогентә ҭагылазаашьеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Иара убас иалацәажәеит аепидемиатә ҭагылазаашьагьы. Аиԥылараҿы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа ала Тҟәарчал иазгәаҭоу аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылеит. Все наши вопросы упираются в то, что мы пока ещё не наладили эффективную экономику и в сельском хозяйстве, и в промышленности, и в транспорте, и в других отраслях. Нам нужно научиться работать по-новому. Нам нужно научиться делать такой продукт, который будет востребован здесь, на территории Абхазии, и на большом российском рынке. Как это можно было бы сделать? Это можно сделать благодаря усилиям и руководства Абхазии, благодаря усилиям нашего населения и, конечно же, благодаря усилиям Российской Федерации. Мы этими вопросами занимаемся. Я очень часто бываю в Российской Федерации. Мы будем уделять особое внимание экономическому развитию. Ряд крупных проектов сейчас в Абхазии реализуются, я уже так могу сказать. Первые шаги делаются. Они требуют очень много времени, они требуют специальных знаний, которых у нас не было. Например, тот же аэропорт, строительство, функционирование и так далее. У нас мало таких специалистов. Вот о развитии города есть мнение главы, руководства Ткварчельского района. Это развитие и туристической отрасли, и сельского хозяйства, и точечное привлечение инвестиций в ту же угольную промышленность. У нас этот механизм работал, он перестал работать. Что-то случилось, что-то сорвалось. Надо будет это всё восстанавливать. В инвестпрограмму 2023, 24, 25 года мы будем включать ещё большее количество инфраструктурных проектов в Ткварчельском районе. Мы отремонтируем участок дороги до, вот то, что идёт к водопаду, с тем, чтобы туристический поток возрос. Вы, наверное, знаете, конечно же, знаете о том, что объекты строятся на берегу моря. В Восточной Абхазии будем строить ещё, туристы будут приезжать сюда. Мы заложим на инвестпрограмму проект, пока на проектирование, значит, деньги на строительство дороги, это уже чуть позже, к озеру. У вас здесь прекрасно, шикарное озеро. Это тоже даст серьёзный импульс для развития района. Никто не должен думать о том, что мы забыли о Ткварчели. Нет, мы не забыли, но вы же видите, какая картина складывается, как это всё непросто. Я хотел бы в присутствии всех ткварчельцев несколько цифр вам озвучить. Вот бюджет Ткварчельского района в этом году, в 2021 году, 218 миллионов рублей. Из них собственная доходная часть всего 21 миллион. Всё остальное, почти 196 миллионов рублей, это деньги, которые приходят из государственного бюджета. Кстати, если говорить о бюджетообеспеченности на душу населения, у вас эта цифра выше, чем в Гал, она у вас выше, чем в Очамчире, и она у вас выше, чем в Сухумском районе. 13 тысяч рублей на одного жителя. Конечно, это мало, но это то, что государство выражает свою заботу. И дальше будет выражать свою заботу. Государство государством, аха шәхәы шәахәароуп, аус шәаҳҵароуп. Мы будем помогать в инфраструктурных проектах. Я вам сказал по поводу дороги одной, по поводу дороги второй. Я вам сказал о том, что идут переговоры с инвестором. Если нам повезёт, то это будет связано с восстановлением добычи угля. Эти проекты у нас на изучении находятся. Знаете о том, что у вас есть недостроенная гидростанция. Её нужно будет достраивать. Значит, надо привлекать инвестиции. Ваш золотой запас — это ваши земельные ресурсы, которым никто не пользуется. Я об этом говорил. Это только мы можем себе позволить иметь такие земли, и чтобы они поросли бурьяном, чтобы они не приносили нам деньги, вам деньги, чтобы они не работали на повышение благосостояния населения. Это мы только можем себе позволить. Так не должно быть. Аус ҳаулароуп ақыҭан, аус ҳаулароуп. Адгьыл иҳамоу, пожалуйста, в аренду, пожалуйста, приглашайте инвесторов из Российской Федерации, в партнёры берите. Давайте развивать экономику таким образом. Льготное кредитование, определённые объёмы мы обеспечим. Ключевая проблема, проблема обеспечения энергоресурсами населения, не только Ткварчала, но и всей Абхазии. Здесь тоже подходы, мы вам об этом говорили. Нам предстоит провести масштабную, ранее никем не реализованную реконструкцию всей энергосистемы. Мы сегодня дорабатываем то, что было сделано в Советском Союзе. Иара убас атәыла ахада игәеиҭеит зеиҭашьақәыргылара иаҿу араионтә хәышәтәырҭа. Аԥсны Ахада Тҟәарчал имҩаԥигаз аилацәажәареи араионтә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа ириҭаз ахәшьареи ирызку анҵамҭа шәыдаҳгалоит анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә театр ахаҭарнакцәа иԥылеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Акомедиатә театр асахьаркыратә напхгаҩы Сырбеи Сангәлиеи арежиссиор ақәыргылаҩ Роман Сабуеи, иара убас актиор Ахра Кәарҷиеи аԥыза-министр Александр Анқәаби реиԥылараҿы ишьҭыхын атеатр анапхгаҩ ҿыц иаҭара азҵаара. Уаанӡа ари акультуратә хәышҭаара аусзуҩцәа аиҳабыра рышҟа ашәҟәы нарышьҭхьан, аколлектив ргәаанагара азгәаҭаны ари азҵаара аҭыԥ иқәҵазарц. Ари аиԥылара далахәын акультура аминистр Гәдиса Агрба. Абҵарамза 7 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Денис Манкадеи реиԥылара мҩаԥысит. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын Никарагуа ахада ицхырааҩ Лауриано Ортега, ақалақь Манагуа ахада Рейна Руеда. Анаҩс Аԥсни Никарагуеи рыбжьара анапацаҩын 2026 шықәсазтәи аусмҩаԥгатәқәа рплан. Иара убас ақалақьқәа Аҟәеи Манагәеи аиашьаратә еиқәшаҳаҭра рыбжьаҵан. Ишәгәалаҳаршәоит, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа Никарагуа ишыҟоу. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салахаиа. Иара илагала акыр ирацәан нарҭдырреи афольклори алитератураҭҵаареи рус аҟны. Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан ииз Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа аҭҵаарадырра амҩаду данылаанӡа академиатә ҵара иоухьан Аҟәа, Қарҭ, Москва. Иара аԥсҭазаара аҟны еиԥш аҭҵаарадырра аус аҿгьы ахӡыргара илаӡамызт. Иҟаиҵаз ҟаҵан, ииҳәаз ажәа ҳәан иузԥымҟо. Шоҭа Хьыҷ-иԥа аҭҵаарадырра аус анаҩсгьы еиҵаиааӡон аҵарауаа қәыԥшцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Зураб Џьапуа. Аԥсуа ҭҵаарадырра, Кавказ ҭҵаара, иара ус агуманитартә ҭҵаарақәа рыжәҩан даҽа еҵәак кыдшәеит уҳәаратәы иҟоуп. Избан акәзар, аеҵәақәагьы еиԥшым, Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа нарцәытәи имҩа иқәлара аԥсуа ҭҵаара хымԥада иарҵысит уҳәар ауеит. Уи иаанаго уиоуп, дагхеит ауаҩы лаша, аҵарауаҩ хаҭа. Зҵаамҭақәа рыла аԥсуа ҭҵаара ааидкылан изырбеиаз, изырҵаулаз, Шоҭа Хьыҷ-иԥа аԥхьаӡатәи аԥсуаа рҿы профессионалтә фольклорҭҵааҩуп. Данқәыԥшыз инаркны, данцәырҵ инаркны, иара еилеигӡон аҭҵаареи аҭҵаара анапхгараҭареи, аҭҵаара аиҿкаареи. Шоҭа Хьыҷ-иԥа авторитет, еилшәара зқәым, инагӡа-аагӡоу авторитет имоуп нарҭдырра аҿы, нарҭдырҩцәа рыҩныҵҟа. Шоҭа Хьыча-иԥа еилшәара ду авторитет имоуп афольклорҭҵаараҿы, алитератураҭҵаараҿы, алитературатә критикаҿы. Асовет аамҭазы ҳәа ҳәынҭқарракгьы ыҟамзар ҟалап уи дахьырзымдыруаз, дахьымнеицыз, ҭҵаарадырратә жәахәыла дахьымцәажәацыз, дахьықәымгылацыз. Икабинет ҵарауаҩымызт. Уи адунеи дакәшахьан уҳәар ауеит, аҭҵаарадырратә дунеи. Шоҭа Салаҟаиа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа амонографиақәа алитератураҭҵаареи афольклори ирызку. Иара иоуп еиқәзыршәозгьы ашколқәеи аинститутқәеи рзы аԥсуа литература ахрестоматиа. Иахьа аԥсуа филологиатә ҭҵаарадырра ухаҿы иузаагаӡом Шоҭа Хьыча-иԥа иусумҭақәа рыдлаԥса. Ҳҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа уажәраанӡагьы абар 40 шықәса инеиҳаны аҵара зларҵо ҳастудентцәа аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа ахрестоматиа еиқәзыршәаз, иаԥызҵаз иара иоуп. Аԥсуа школ аҿы ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аԥсуа литература амаҭәар, апрограмма еиқәзыршәаз ҳҵарауаа дреиуоуп. Еиуеиԥшым аклассқәа рзы аԥсуа литература ахрестоматиақәа аԥызҵаз дреиуоуп. Ҷыдала аӡбахә ҳәатәуп 10-тәи акласс аԥсуа литература арҵага шәҟәы авторцәа иара дышреиуоу. Шоҭа Хьыча-иԥа иусумҭақәа зегьы иҩуп ихырку академиатә бызшәала. Иара, хымԥада, еиҵааиаӡаз, инапы иҵигаз аҵарауаа шьарда иҩуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп адокторцәа, академикцәа, апрофессорцәа. Иахьа ҳазегьы дҳагхеит, иҭаацәа дышрыгхаз еиԥш, иқәлацәа дышрыгхаз, иҵаҩцәагьы иӷәӷәаӡаны ҳааиҵаирӷәӷәартә аҟынӡа дҳагхеит. Шоҭа Хьыча-иԥа убасгьы дазааԥсауан аԥсуа бызшәа аӡыргара аус, иԥсадгьыл Аԥсны азы дпатриот дуун. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа иџьабаа ахәыршахьан Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара. Иара Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатын, Адыгатәи академиа алахәылас дыҟан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Шоҭа Хьыча-иԥа иҭаацәеи иҭынхацәеи. Зыхьӡ нагоу аҵарауаҩ иааԥсара рацәан аҿар реиҵааӡара аус аҿы. 1960-тәи ашықәсқәа раахыс аус иуан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институти анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рҟны рҵаҩыс. Арҵаҩ ду, аҵарауаҩ, ауаҩы аамысҭашәа. Дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы даанхоит. Аҵарауаҩ Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵа ҟаҵарала аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп. Уи ахантәаҩра азиуеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Шоҭа Хьыча-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит абҵарамза 9 рзы Аҟәа ақалақь арҵаҩы иҩнаҟны. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 13 сааҭ рзы. Аҳҭнықалақь амҩақәа хԥа рҟны аӡымҩангагақәа ԥсахны, аҩаршьҭрақәа ҟаҵаны акаҭран ықәҵоуп. Иара убас амҩа еихысырҭақәа ҩба, Џьон Уалакоба, Абазақәа Лакоба акаҭран ықәырҵеит. Уи, хымԥада, атранспорт ныҟәара арманшәалоит. Иара убас Аҟәа Абазақәа рымҩаҿы хара имгакәа амашьынаргыларҭатә ҭыԥқәа ҟалоит. Иахьазы ара аусурақәа цоит. Урҭ мҩаԥысуеит 2020, 2022 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иԥсахуп аӡымҩангага, акоммуникациатә ҳақәа, аҩаршьҭрақәа. Аусурақәа мҩаԥнагоит аилазаара Аԥсныргылара. Амзараҿы абҵара 8, амш аԥхарра 20 градус еиҳауп. Нҵырас иамоузеи аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ишьақәгылаз аԥхарра? Изеиԥшрахоузеи аҳауа абҵарамза зегьы? Иара убас иааиуа аӡынразы? Абарҭқәа еилылкаауан иахьа ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Амшын аԥшаҳәаҿы џьоук неиааиуеит, даҽа џьоукы амра ашәахәақәа рҽаҭаны итәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз амш бзиақәа ргәы арԥхоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аха еиҳагьы игәырӷьоит ҳтәыла иаҭааз амш зауз аԥсшьаҩцәа. Амш бзиазар, урҭ иазԥхьагәаҭаны ирымаз рныҟәарақәа зегьы ирыхьӡеит ауп иаанаго. Мы приехали сюда, потому что здесь всегда прекрасная погода, здесь всегда очень красиво, особенно осенью. Здесь очень гостеприимные люди и вкусная еда. Я не могу сказать, что я люблю Абхазию, я её обожаю. Мы очень хотели бы доехать до Ткварчели, мы там ещё не были, и посмотреть водопад Великан. Аҳауа гәаҭаразы аспециалистцәа ракәзар, ҳаамҭазы ишьақәгылаз аҳауа ԥхарра анормақәа ирхысуам ҳәа азгәарҭоит. Иҷыдоу ҟазшьак амаӡам аԥҵарамза. Иҳәатәуп, жьҭаарамзазгьы ишыԥхараз, акызаҵәык цәыббра абжьааԥны еиԥш аԥхарра аҵамыз, еиҳа ихьшәашәаран. Аԥҵарамзатәи амш бзиақәа иаарласны рҽырыԥсахуеит. Ианварбеи Екба иажәақәа рыла, мчыбжьык ашьҭахь аҳауа аҽеиҭанакуеит, еиҳа ихьшәашәарахоит, аӡын акәзар, асы леиуеит. Будет снег. И он будет лежать хотя бы неделю там. И будет снег. И будет чередоваться вот эти оттепели, сильное повышение с резким понижением температуры и выпадением снега. Резкое будет изменение температур, резкое будет колебание осадков. Изобилие осадков может быть в декабре. Вероятнее всего, декабрь будет дождливый и может быть со снегом. Ҭагалан ԥхарразар, аӡын ихьшәашәарахоит ҳәа азгәеиҭоит Ианварбеи Екба. Макьаназы аҳауа ԥхазҵо аҵыхәтәантәи амшқәа шәхы иашәырхәа ааԥнынӡа ишәызхартә еиԥш. Дениза Гергиаԥҳа, Арина Гәыхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵарамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 8-13, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.